Wey my people, e don happen again. I no know the reason wey be say some people dem like to dey drink Panadol for another person headache. Some people go just dey like this, na another person matter dem go dey reason. Dem go forget say their own dey their body. Dem no go look that one, another person own dem go dey look. E get one Ghanaian guy o, my correct people, wey Davido pikin RIP, na im this boy wey be say call himself Albert, abi wetin he say him name be. According to news, this boy, he no be Naija, he from Ghana. Na im this boy come tweet o, come put am up for the social media, say wetin happen to Davido, say na because say he no dey careful, because say he just relax, leave everything anyhow, make things dey happen anyhow. Na im make him son RIP. Guys, shey this kind talk e good to hear for ear? E see say person, e know wetin just happen to the person recently. You know wetin the person dey pass through. Instead of you to tell the person sweet words, as in console the person, you no fit console the person. This Albert, yes, Albert Nat, abi wetin he say him name be, e no fit console Davido. E no fit tell am wetin be say go soothe him mind. Na this thing na im this boy come outside come dey blame Davido sake of wetin happen. Ah ah, my people, shey this one good? E good? Na im o make when I start, I say some people dem like to dey take Panadol for another person headache. Dem like to dey talk another person own, dem go leave their own. This kind situation wey be say happen to these two couples, these two young couples, wey be say the whole world felt very, very sorry for them. Everybody was so sorry o. They sent their messages up and down to console them. Na im this boy just dey for where be say dey, I no even know wetin him take wey make am to come outside come put up this kind tweet. He say Davido na im cause am. Dey talk say abi na him dey teach swimming o, he no teach swimming. I put up the thing here, my people, make una read am by una sef and see wetin person open him mouth. Person, I don talk am before, some people, if dem dey for their keyboard like this, once dem hold their laptop, their computer or their phone like this, dem go just dey type anything wey be say come their mind. Dem go just dey type am. Dem no care who dey read am or how the person go feel, the person wey dem dey talk about, how the message go take be for the person body. Dem go just dey type anything wey be say come their mind once dem don dey for their keyboard like this. And some again, dem dey use this thing to clout chase. Yes, dem wan dey popular, dem wan reign on top another person matter. And this thing now, na im dey reign now for the social media. Once people just see anything like this about one top celebrity like this, dem go just go form their own, put sugar, pepper, everything put for the social media. So people go come dey carry their name up and down, say, "Ah, see wetin this person talk o." Just like this boy now wey be say come outside come talk about Davido, come write the thing wey be say him feel say him wan write. And guys, una know the wonderful aspect, una know the interesting aspect. Davido don reply the guy o. Davido replied him, and when Davido come reply am, he come come outside come dey tell us say, "Ah, see, Davido don reply am o." He know say that kind thing wey be say him talk no good, but when Davido wan reply am, Davido replied him in a mature way. Yes, forget say Davido still dey young o, but that guy, him get wisdom. I like the way be say him take reply this guy. I like the way be say him handle the matter, because people don already dey vex, people don dey para for on top the matter wey be say no be dem dem write am for o. But when Davido come outside, na wetin Davido talk be this. Him say thank you, say him pray say wetin happen to him, the thing wey happen to him wey be Davido, make the boy no see am, make e no happen to the boy. He come write amen. Guys, una dey see, a mature response, because the kind thing wey be say the boy, I like as him take reply am, because that kind of person wey be say dey talk like that, e just dey wait. E fit be say na him reply, e fit be say na Davido reply na him dey wait make Davido come outside come talk one thing like this, him go just from there dey talk more, because nothing concern am, e don already dey talk. When dem come reply am, you know say him go come hold that one, come use am dey talk more. E come be like say this person and this person, maybe wetin oyibo talk, exchange of words. You come be like say dem dey exchange words. But Davido just come outside jejely, tell am say thank you. As him talk say na him dey no dey very careful, Davido tell am say thank you. Say but him pray say wetin happen to am o, make him no see am, make e no happen to him. E come put amen. Na very good reply na him Davido reply am. E show say Davido, him really get sense. E show say no be only the fame, the money and everything wey be say him get, him also know how to talk and approach issues. Na wetin this thing teach us. I just wish say others go learn from this, because the thing don plenty now for social media, wey be say if person bring out a matter or say, "See wetin dey happen to me," or one particular issue happen like this, na there you go come see different judges, different lawyers, everybody go come outside, come dey talk, dey talk their own aspect. And dem, no be dem dey wear the shoe, because person wey wear the shoe, na him know where the thing dey pain am, na him know where the thing dey pinch am. Make we no dey judge people. Dem say, oyibo people say, "Don't judge a book by its cover." You never know wetin dey inside. Open am first, make you go through it. Then you go. This reply wey be say Davido give this guy, e sweet so many fans for social media. Dem just dey hail am, dey applaud am, say yes, him give the guy good reply, him give am mature reply. Some even dey para say, ah, if say dem go see the guy like this, the way dem go take answer the guy, the gbas gbos wey dem go give. My correct people o, it's not a small something. Okay guys, na here I go end this video. Abeg, if you know say you watch and you have not subscribed to this channel, please click on the subscription button, please and please. Na a way wey be say una take dey support una girl, dey support this channel. Make we build this channel, make e grow. And also, no forget to hit on the notification icon, so each time wey be say I post new new hot hot gist, na you go first get the alert. To my returning subscribers, thank you very much for coming back once again to support your girl Gist Palace. Okay, my people, e go be, we go see for my next video. Bye.